sy'n berwi, a chwys a chyrff yn drewi. Fi yw! Music yn byrfaru, neb yn siarad, pawb yn gweiddi. Lawr yn y clwb mae'r si joio. Dwi'n fflachio, cwrw'n sifo. Music yn curo, drymiau'n pympio. Mae rhythm ar ein palma. Mae beat ar hyd ein stryd. Da ni yma i chi doli. Wrth fynd i arall fydd. Yn y disco. Go, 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 disco. Go, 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 disco. Mathu yn llawn. Dan ei sag. Gwallt, digon o gel. Blinkin' hell, be di'r smell na? Lawr am bop, hip, hop, bop. Eirlys, mawr o neis. Chubby, wel, cwtsi, lico drink a laff. Titanic o fenyw, treni. Nia, gadael ysgol yn 16, dim tygais. Gweithio mewn ffactri, lygo noson mas. Ddim yn disgwyl tynnu, treni. Sian, penblwydd heddiw, slim, gwallt layered, Bob, Bob pwy? Neu siwtio ti? diolch. Wedi cael cwbl eitha tipsy, strops cyn diwedd nos. Lisa, Haden, Cheeky. Eiddo o rhywun ar ôl cwbl o vodkas. Beware y sunbed, fel toasty. Eitha pishin. Reit, beth ydych chi isio? Gabeint o gynnes. Joc? Lambrini. Lager a black i fi. Neu fyddai ar y llawr. Fel arfer. Gai screwdriver? Gwrandewch arni hi. Wel, dwi'n 18. O, dwi'n teimlo'n sal. O, fod ydi'n iawn yn y clwb. Allwn ni cael taxi. Wel, dwi'n yn blinkin cerdded yn y sgidie yma. Oh, maen nhw'n lyflu. Gorgeous. Wi'n mynd i rhoi can lan. O, ro ACDC mlaen, fe'n lygo nhw. AC/DC? Ia? Na. Wi'n rhoi Caryl Parry Jones mlaen. Honna. Mewn y dabar. Hip, hop, Hoffi pop. lico cwrw, lico bwrw. Unrhyw un sy'n can bihafio. Eisiau dod mewn? Gwisgo jeans. Gwisgo jeans. Na, methu dod mewn. Na, methu dod mewn. Rhaid cael te. Rhaid cael Cris. Sgidie sma. Edrych yn neis. Rhaid cael te. Neu Cris o'r Carabi. Ddim yn gwisgo Cris. Watcha dy hun gei di gic yn dy dyn. Bang! Rhaid cael te, rhaid cael Cris. Sgidie smart, tala'r Cris. Dim ti di ddod? Eto? Paid â bod ofn. Symud yn nes yma, paid â bod ofn. Dweud beth sy'n dy feddwl, paid â bod ofn. Os wyt ti'n meddwl rhan fath a fi. Hip hop, boti hop. Hip hop ar y pop. Hip hop, boti hop. Mae nos yn dod i ben. Nos da ac ewch adre'n saff.